新大阪です。東海道線、大阪東線と地下鉄線がお乗り換えです。今日も新幹線をご利用くださいましてありがとうございました。新大阪を出ますと次は新神戸に停まります。 We will soon make a brief stop at Shin Osaka. Passengers going to the Tokaido, Osaka Higashi and subway lines, please change trains here at Shin Osaka. We will depart shortly after arriving at Shin Osaka, so please be ready to get off before the train stops. Thank you.